Znaczycie Państwo spektakl w wykonaniu aktorów teatru z udziałem osób z niepełnosprawnościami, zwanym w skrócie tułonem. Tym razem reżyser spektaklu, pan profesor Przemysław Kania, postanowił dołączyć do młodzieży aktorów z teatru seniora. Grupa wspólnie pracowała w klubie Przyjaźń nad spektaklem noszącym tytuł Najpiękniej o miłości. A oto, co o spektaklu powiedział sam reżyser. Cytuję. Spektakl został przygotowany z myślą o zbliżającym się 14 lutego, Dniu Zakochanych. Popularne walentynki stały się pretekstem do zbudowania scenariusza z najpiękniejszych utworów poetyckich traktujących o miłości autorów z całego świata, m.in. Roberta Gravesa, Wołodymyra Jarynycza, Roberta Stillera, Alfreda de Musset, Paula Verlaine, Kurta Tucholskiego, Fiodora Tiutczewa oraz polskich poetów Gałczyńskiego, Marianowicza, Świerczyńskiej, Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej czy Broniewskiego. Wszyscy mówimy o miłości, ale każdy z nas inaczej rozumie miłość, inaczej odczuwa, inaczej nazywa, inaczej tłumaczy, czegoś innego lub kogoś innego dotyczy. Udajmy się zatem w poetycką podróż z miłością w tle. A poprowadzą nas Olga Berkowicz, Kinga Cieluch, Kacper Fedorowicz, Julia Grzebinowa, Jakub Jochymek, Agnieszka Kostulska, Patrycja Krymula, Karol Kura, Ewa Łytka, Anna Nawara, Krzysztof Pęgiel, Maria Sioła, Kornelia Szlachta, Zuzanna Kozera, Natalia Tomczyk oraz Jan Ziarno z Teatru Tułon, jak również Franciszek Dudek, Anna Kostulska, Ewa Pogan i Irena Włodarczyk z Teatru Seniora. Zapraszam. Definicja miłości. Jest to palący lód, mroźne płomienie, rana bolesna, a nieodczuwana, dobre złudzenie, zła rzecz doznawana, krótkie i bardzo męczące wytchnienie. Jest to beztroska, co niesie strapienie, trwoga, imieniem odwagi nazwana, samotność pośród ludzi znajdowana, kochanie bycia w kochającej wenie. Miłość to również wolność uwięziona, co do ostatnich skurczów będzie trwała. Choroba, która wzrasta, gdy leczona. Ta jest amora otchłoń niebywała, przyjaźnią z kimż więc będzie pogodzona, istota z sobą, też w niezgodzie cała. Mąż i żona. Kochaliśmy się wtedy i teraz też. Byliśmy dla siebie piękni. Ale kilka dni temu, może wczoraj, zobaczyła w czarnej wodzie jeziora wstrętną twarz staruchy, pomarszczoną, dziobatą. Zobaczyłam, powiada, w wodzie to straszydło wodne, ducha pomarszczone, dziobate. A kto przed tym widział tę twarz? Pomarszczoną, dziobatą? Czy nie ja? I czy jej nie widzę teraz, gdy na ciebie patrzę?
ścianą buzią swą. To, co mam, to, co się zdarzyło nam, twój policzek, kiedy wrósł na pierzynie wielki wóz. Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Tyle się nigdy nie skończyło, to wszystko, co od ciebie mam. Wszystko skończy się, wspólne radowanie wyleczy tym, że on w jej myślach, a ona w nim. To, co ma, to, co się zdarzyło nam. Całe kadry wzdłuż i wszerz, ten czas tążki, kiedy deszcz. To, co ma, to, co się zdarzyło nam. Zmierzchy z nagłym brakiem tchu. Mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam. Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam. Ogólna migrena, rozjarzona plama na rdzeniu, przesłaniająca rozum. Objawami szczerej miłości są wychudzenie, zazdrość i rozmarłane poranki. Znaki różewne i koszmary. Nasłuchiwanie, czy ktoś nie puka. Wyczekiwanie na znak. Namuśnięcie jej palców w ciemnawym pokoju. Na spojrzenie badawcze. Odwagi, kochanku. Czy zniósłbyś takie udręki innej ręki niż jej? Psia krew! Cholera, no gdyby nie ta niepewność, gdyby nie to, że serce zżera złość, tęsknota i żywność. Przecież byłbym wierny, jak ten pies kurek. Chętnie sypiałbym na słomiance. No ale ty masz taką naturę, że nie życzę żadnej kochance. Diabłów, kochałbym, niech nagła krew zaleje, ale na mnie coś takiego spadło, że ja już nie wiem, co się ze mną dzieje. Z fotografią, jak to głupi się witam, z fotografią psia krew się liczę. Pójdę spać i nie zasnę przed świtem, póki z grzechów się jej nie wyliczę. A te grzechy. Psia krew malutkie.
Więc cholera złości się grzesznik, że na przykład wczoraj piłem wódkę. Co? Lub że pani X niekoniecznie. A cóż mi z tego psia krew, że wierny? Taki co to, ślady po stopach? Moja miła, minął październik. Moja miła psia krew mija listopad. Moja miła całe życie mija. Miła, miła, powtarzam ze szlochem. To mi życie daje, a to zabija. Że ja ciągle psia krew ciebie kocham. Ludzie nie wiedzieli, co to jest miłość. I kiedy miłość wreszcie się zjawiła, zaczęli jej próbować. Palcami. Brudnymi i czystymi. Chamskimi i wesołymi. Smutnymi i delikatnymi. I dlatego dotychczas nikt nie wie, co znaczy miłość, a miłość odtąd nie lubi rzucać się ludziom w oczy, ale jeżeli ktoś już ją spotka, nie dotyka się jej nigdy palcami. Bardziej skrycie będziesz pokrył i smutek masz w oku. Przecież mnie kochasz nad życie. Sam mówiłeś przeszłego roku. Śmiejesz się, lecz coś tkwi poza tym. Patrzysz w niebo na rzeźby obłoków. Przecież ja jestem niebem i światem. Sam mówiłeś przeszłego roku. Ciało kobiety to istny poema, który przyparty na duchu sam stwórca raczył kiedyś wypisać w przyrody wielkim sztambuchu. Zaiste można tę chwilę zwać natchnioną i szczęśliwą, gdy Pan Bóg twórczo opanował niepodatne i klombrne tworzywo. Zaprawdę pieśnią nad pieśniami jest kształt kobiety słodki, a smukłe, białe członki jej to przecudne zwrotki. Odkryta szyja. Ach, boski pomysł, jaki nie trafia się co dnia. A na niej główka waży się, jak w lokach myśli przewodnia. Piersiątka jak te pąki róż. Epigram jędrny, a ścisły. I ta średniówka ich niewymownie poruszająca my zmysły. Bóg plastyczny ma wyczucie. Biutr świadczy paralela. I to wtrącenie, które je listkiem figowym rozdziela. Nieabstrakcyjny to poemat. Ta pieśń ma ręce i nogi. I we współbrzmieniu warg zawarty uśmiech i całus błogi. Taka poezja życiem tchnie. I każdy zwrot jest namiętną symfonią wdzięku. Na czole zaś doskonałości niebieskie piętno. A przedam, będę cię wielbił w prochu, o panie mój. Wierszokletą jest nieudolnym każdy z nas przy tobie, niebiański poeto. A przeto w cudach pieśni twej pogrążę się, o panie. Niech dni i noce pochłania mi jej pilne studiowanie. Nie tracąc czasu, dniem i nocą studiować chcę ten cud ja.
aż znów patyki mi się zrobią przez wytężone te studia. Co on w niej widzi? Co ona w nim widzi? A to jest prawo pierwszego lśnienia. Tacy zwyczajni jak wróble na piasku, jałowość piachu w ziarno się zamienia. To dzięki tobie przywłaszczam krajobraz. Z tobą ma dla mnie leśny smak powietrze. I nie zaprzeczy temu odkrywaniu jałowość naszych barw, gdy czas nie zetrze. Rzecz sprawiedliwa, gdy świat widzialny twoim imieniem po imieniu wołam. Zachowaj prawo pierwszego olśnienia. Tak właśnie trzeba patrzeć dookoła. Gdzie w gałęzi altanie głosów dnia się nie słyszy, nasza miłość zostanie tam na samym dnie ciszy. Sedno uczuć i wrażeń, pory zmysłów miłosny, bez sens topią się marzeń, ksnych rościnny i sosny. Cicho zamknij kopyki i na piersi spleć ręce. Sny bez celu na wieki ujrzą w sercu w ręce. Ukołysz nas w lesie, powiew cichy nieśmiały. Co pod stopy nam niesie, fale trawy zrudziałej. A gdy noc w całej chwale, dzień swój rzuci pod drzewa, nasze własne nam żale, słowik pięknie wyśpiewa. Chłód fioletowy odął usta chimerom strzegącym schodów promiennych, co prowadziły do wnijścia. Olbrzymio głowy kiferlin uniósł żonę jak berło i do łożnicy ją zaniósł i złożył na miękkich liściach. Więc muzykanci poczęli stroić narzędzia kruche, żeby im było słodziej i ciszej i bardziej miękko. Lecz nie znaleźli poklasku i skinął kiferlin ręką i grać rozkazał piorunom, dębom grzmieć, gwizdać wichurom. Zwęsiły się oczy żony od tego huku, od trwogi. Płakać poczęła cicho, bardzo cicho, jak strumień. Tłumaczyła mu, że jest mała, że boi się, że nie rozumie. Na próżno śmiał się kiferlin i spalał ją wolno jak ogień. A potem już było cicho. Powietrze pachniało morwą, a po plecach żony pot spływał jak srebrny ocean. Więc kiedy się uśmiechnęła, westchnęła i usnęła, przez okno w powale wpadł księżyc i kiferlina porwał. Oto mnie w ręce porywa astrologiczny księżyc. Wrzasnąć dożył kiferlin, a już rozkręcone włosy ciągną mu głowę do góry, a za głową brzuch i tak ulatują w niebiosy. A żona śpi i nic nie wie. O świcie płakał kiferlin. Śmiała się żona i skonwilała złocistą wodę w dziecinne usta kwiatów. Głupcze, mówiła do męża, on by naprawdę cię porwał. Gdybym za ucho cię mocno nie uchwyciła zębami. A żeby twej stópki ślad zwiany nie został i w drodze nie męczył cię kurz, na rękach cię miła do góry podniosłem. Sadziłem na chmurkę i już, gdy przemknę polami, gdy stepem przelecę,
koniowi ostrogą tam w bok. Ty schyl się, kochanie, i spojrzyj przecie. I niech mi popieści twój wzrok. Nie byłem jej mężem, kochankiem nie byłem. Najwyżej dostrzegłem jej ślad. Lecz całe niebo już dałem swej miłej, a jutro jej dam cały świat. O, jakie słodkie! Jeśli chodzi o moralność w zoo, rzecz wygląda raczej niewesoło. Czym zwierzęta się bowiem zajmują? Jak niewstrętnym poróbstwem wirują. Idzie chłopie niewinne, lew z lwicą, robią właśnie publicznie bogwicą. Idzie jakieś dziewczę, słodko marząc, a tu małpy figlują się parząc. Nosorożec wraz z nosorożczynią najdziwniejsze figury wciąż czynią. Z hipopotamową hipopotam też wyłącznie praktykują to tam. Co tu robić? Trzeba pośród zwierząt zwalczać jakoś skutecznie ten nierząd. A gdy bestią przyjdzie chęć do pokryć, trzeba chociaż dyskretnie je okryć. Miałoby być zoo bez nadzoru? Redaktorze, problemy te porusz. Śpiew słowika, głupawego ptaszka, to na pozór nieważka igraszka. A tymczasem w parku, w noc majową, rozbrzmiewały, daję na to słowo, takie gwizdy, takie jakieś tony, że do głębi byłem oburzony. Bo co gorsza, miały owe trele niedwuznaczne, powiedziałbym, cele. Nawet dziecko ocenić potrafi, ile kryło się w tym pornografii. A w dodatku okaz by wspomniany był o zgrozo nieobrączkowany. Znajdź, redakcjo, skuteczne sposoby, by rozwiązłym ptaszkom zamknąć dzioby. A na przykład muchy. Dziwne ruchy robią czasem na talerzu muchy. Albo żuki. Nieprzystojne sztuki wyczyniają na murawie żuki. Ludzie także. Co ja piszę, Boże? Wszak pornograf ze mnie, redaktorzy. Zawrzała gniewem Polska cała. Zwalczajmy prasie gołe zawała! Od Poronina aż do Słupska brzmi krzyk. Zwalczajmy gołe zioła! Zroży się obóz katolicki. Zwalczajmy prasie gołe zioła! Gdzie indziej furor też nierzadki. Zwalczajmy w prasie gołe zioła! Lecz czy we wspólnym mamy froncie te tępić w gazetach gołe ciała? Zaproponuję, o rodacy, przy tym zwalczaniu podział pracy. Niech każdy tępi w swojej prasie sprośną goliznę, no, jeśli da się. By zgoda była między nami, podzieli czasie organi. Dlatego ty, taki spokojny, przyglądając się tobie, jak gdybym badała w nocy, pragnąc powolutku dojrzeć kolor twych oczu, obejmując ci dłońmi twarz, kiedy leżysz tu, wyciągnięty u mego boku, zbudzony, w milczeniu, patrzący na mnie.
w oczach twych się pogrążyć. Spałeś. Patrzeć na ciebie, bez zachwytu ci się przyglądać suchym okiem, jak nie umiem na ciebie patrzeć. Bo nie umiem na ciebie patrzeć bez miłości. Wiem o tym. Bez miłości jeszcze cię nie widziałam. Jak wyglądasz bez miłości? Czasem się zastanawiam. Patrzeć na ciebie bez miłości? Widzieć cię, jaki byłbyś z drugiej strony. Z drugiej strony mych oczu. Gdzie przechodzisz? Gdzie szedłbyś z innym światłem? Z inną stopą, z innym odgłosem kroków? I przyszedłbyś. Uśmiech? Przyszedłbyś. Patrzeć na ciebie i widzieć, jaki jesteś. Ten, co nie wiem, jaki jesteś, jaki nie jesteś, bo jesteś ten, co tu śpi. Ten, którego budzę, którego trzymam, który mówi cichym głosem zimno, który całował przeze mnie, szepce nieomal krystalicznie, którego zapach doprowadza mnie do obłędu. Ten, który pachnie życiem, czasem teraźniejszym, czasem słodkim i wonnym, którego zapach doprowadza mnie do obłędu, który trwa jak płatek róży nieblednący, który mi daje ciągłe życie, obecne, obecne niewzruszenie jak miłość. W moim szczęściu, w tym gaszeniu światła i budzeniu, i mówieniu, i milczeniu. I trwaniu we śnie, u boku stałego zapachu, który jest życiem. Kiedyś dwoje ludzi się rozstanie. Kiedyś już zrozumieć się nie będą w stanie. Droga się gdzieś rozwidła, odtąd każdy pójdzie samo. Czy ja to wina? Niczyja, to tylko upływ czasu. Te drogi przecięły się w nieskończoności. Odtąd jedno, drugie nosisz z sobą. W sobie coś zawsze zostanie. Kiedyś spłynęliście ku sobie, rozgrzaliście się i stopili, a potem ostygli. Staliście się dzieckiem was dwojga. Teraz każda z połówek odpada. To już nowy człowiek. Każdy idzie w swój mały, osobny los. Życie to przemiana. Każde ja szuka jakiegoś ty. Szuka swej przyszłości. Utykając, idzie porwany chęcią, nie tłumacząc się, nie żegnając. Jakieś odległe kraje. Niech miłość wasza przyszłości nie straci nic ze swej światłości. Miną, że zmieniają się czasy. Niech nigdy nie straci swej klasy. Niech trwa pokres wieczności. Zbyt wysokie loty to pewne kłopoty. A pączek i kawa przyjemna sprawa. Kieliszek koniaku dla lepszego smaku. Taką mam ochotę w kwietniową sobotę. Nie. Nie mów.
On mnie kocha jak dawniej. W zachwycie mój obraz nosi w głębi serca. Powiedz, on niby zbrodniarz odbiera ci życie. Morderca. To z oburzeniem, to z rozpaczą, to we łzach, to w gniewie, z duszą, co urzeczeniu oprzeć się nie może. Nie żyje, ale cierpię. Żyje nim. Nikt nie wie, co to za życie. Co za gorycz, Boże. Wydzielam powietrze tak skąpo i chyłkiem, że nawet wrogowi nie mierzyłby tak z ostrożna. Jeszcze wdycham powietrze bolesnym wysiłkiem. Można oddychać, ale żyć już nie można. Dałam mu cierpienie. Chociaż tak bardzo chciałam dać szczęście. A on wziął je delikatnie, jak się bierze szczęście. W dzień trzyma je na sercu. Śpi z nim w nocy. Kocha je tak, jak mnie. Ono jest bardziej niż ja godne miłości. Bardziej czyste i wierne. Patrzę, jak je niesie. Plecy zginają się coraz bardziej pod ciężarem. Patrzę przez oczy zalane łzami. Jak niesie cierpienie, które mu dałam. Chociaż tak bardzo chciałam dać szczęście. Przypadek, że znów się widzimy. Patrzymy na siebie w spokojnej udręce. Wspomnienia spłowiały przez lata i zimy. Dziś tylko się znamy, nic więcej. Uśmiechasz się dziwnie. Inaczej niż wtedy, gdy było nam do siebie bliżej niż blisko. To było niedawno, a mówi się kiedyś, dziś tylko się znamy, to wszystko. Dzielimy złą ciszę obcymi słowami. Ty serce masz chłodne. I chłodne masz ręce. Za chwilę pójdziemy innymi drogami, bo tylko się znamy, nic więcej. Zamienię mieszkanie. Zamieniłabym na dwa mniejsze. Zamienię kłamstwo, które było tak podobne do szczęścia, na prawdę samotności, na przecinanie starych fotografii.
Odstąpię przydział komfortowego słońca i trzy izby życia. W pierwszej dzwonią kieliszki i chichoce weselny welon. W drugiej szukam dzieci, a znajduję smarszczki. W trzeciej milczą rozbite talerze. Zamienię duże mieszkanie na dwa mniejsze. Tym, którzy tu wniosą miłość, odstąpię nadzieję. Lecz informuję, że nie należy z niej czerpać zbyt gwałtownie, bo nawet tak duże mieszkanie stanie się za ciasne. Odstąpię również i sny, których nie zdążę, nie mogę zapakować. A pewnie tu jeszcze wiszą, raczej nie znajdziecie. Odstąpię kuchnię, łazienkę, centralny i gaz, przed którym muszę uciec. Brzasku, pamięci niedorosłe, uniosłem łąkę pstrą od cienia, gdzie indyk pysznie się wyniosły, przedmiot mojego uwielbienia, miał w sobie złość i miał swobodę. I dziób płomienny miał purpury. Na moje 4 lata młode, ze wzgardą ptak spoglądał z góry. Ni czekoladko, ni karmelkie, ni lemoniadką z ananasa. We wstydzie i w strapieniu wielkim nikt nie mógł ulżyć mi w tych czasach. I oto rozpacz dziś straszliwa ze wstydem lat dziecięcych wróci. Ta uwielbiana, ta złośliwa, odmowne nie wyniośle rzuci. Lecz wszystko mija w życiu zwiewnem. Mija zgryzota, miłość znika. Z uśmiechem ciebie wspomnę rzewnę. Tak, jak wspominam dziś. Indyka. Dwa, jeden. Ostatnia miłość. Jaka u schyłku ziemskich dni tkliwość w nas zabobonna gości. Niech pożegnalne światło lśni, niech lśni w zorzy wieczornej, w ostatniej miłości. Tam na zachodzie nadal odblask dni, a już w połowie niebo cień przesłania. Ale ten czar niech trwa, niech jeszcze trwa. Ten wieczór niech ku nocy się nie skłania. Krwi mamy w żyłach coraz mniej, lecz natkliwości nam nie zbywa. Ostatnia miłość, jakaż w niej błogość i beznadziejność rozpaczliwa. Spieszę się kochać ludzi, tak szybko odchodzą.
zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wlecze. Najważniejsze tak prędkie, że raptem się staje. Potem cisza normalna, więc całkiem nieznośna. Jak czystość urodzona najprościej z rozpaczy. Kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna zabiera nam wrażliwość, tak jak każde szczęście. Przychodzi jednocześnie jak patos i humor, jak dwie namiętności, wciąż słabsze od jednej. Tak szybko stąd odchodzą, jak drost milkną w lipcu, jak dźwięk trochę niezgrabny lub jak suchy ukłon. Żeby wiedzieć naprawdę, zamykają oczy. Chociaż większym ryzykiem rodzić się niż umrzeć, kochamy wciąż za mało i stale za późno. Nie pisz o tym zbyt często, lecz pisz raz na zawsze. A będziesz tak jak delfin, łagodny i mocny. Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. I ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwszą. Pojawiła się u Państwa, podobnie jak u mnie. Brawo, jeszcze raz, brawo! Zapewne też zauważyliście Państwo, że poszerzył się skład teatru z udziałem osób z niepełnosprawnościami. W tym roku dołączyły do nas 4 nowe osoby, co bardzo nas cieszy, bo to świadczy o popularności teatru wśród osób niepełnosprawnych. Pozwolę sobie jeszcze raz przedstawić artystów. Olga Berkowicz. Kinga Cieluch. Kacper Fedorowicz. Julia Grzebinoga.
Jakub Jochymek. Agnieszka Kostulska. Patrycja Krymula. Karol Kula. Ewa Łytka. Anna Nawara. Krzysztof Pędel. Maria Sioła. Kornelia Szlachta. Zuzanna Kozera. Natalia Tomczyk. Jan Ziarno. Z Teatru Tuon oraz Franciszek Dudek. Anna Kostulska. Ewa Pogan. I Irena Włodarczyk. Z Teatru Seniora. Dziękujemy.